para ustedes y seguramente dará el comienzo a la quinceañera. Por supuesto, vamos a aprender la vela, la bengala, la vela, mesa dulce. Luego vamos a estar con la mesa de chocolate con todos sus sabores para todos ustedes. Una pausa. La música queda con todos ustedes. La música de Pablo, la voz de Charlie. Esto es el Aguanguay, justamente con la secuencia del querido Poquito que está, por supuesto, supervisando todo, del amigo Fabio, también por supuesto, cuidando el orden. Muy amables, Everybody